Umama uNora Mlambo neminyaka engama-75 wayehleli yedwa endlini yakhe ngethuba esweleke emini ngoLwesithathu. Ummelwane wakhe ofumene umzimba wakhe uthi wazama ukufumana uncedo. Siwamelile ama-paramedics from ngo-3 until saze sakhuphuka thina ngokwethu sayiyela kuyowalanda ekliniki yasemfulu. Sabuya nawo ama-paramedics. Uma ngena ama-paramedics athi i-COVID case. Athi i-COVID case okay kulungile. I-COVID case manje hambani. Bahambisa ne-undertaker bayiqosha hambani kwahlalwa. Sekulindwe mani ini. Kulindwe laba ama-professional because ama-paramedics athe akuyona i-case yabo le. I-case yabantu abafundiselwe ukusebenza ngecorona. Uthi iqize elijongene nemizimba yabantu abasweleke ngenxa ye-COVID-19 lacotha ukufika. Lafika sekugqithe iiyure ezingaphaya kwama-20. Sama sikwazi kwasa simile kwazi kwashaya u-11, that is 20 hours later. Uma sesithatha yonke imizamo siyenzile. Kutyholwa ngelithi umfikazi wayefunyaniswe esuleleke intsholongwane yecorona waze wabekelwa bucala kwindawo ekunyangelwa kuyo abantu abosuleleke yile ntsholongwane. Uye wabuyela endlini yakhe emva kovavanyo oluye lwabonisa ukuba ayisekho le ntsholongwane emzimbeni wakhe. Usapho luxelelwe ukuba lo mama usweleke ngenxa ye-COVID-19 emva kokuba iswelekile. Bengena bephuma bengena ngoba bazi ukuthi unegative. Imasi izwayo ukuthi uconfirmwe Friday ledlulile again positive. Le nkqubo yokufaka icandelo leenkonzo zikaxakeka phantsi kweliphondo laseGauteng iqukunjelwe ngomhla wama-30 ngoJuni susela oko yasungulwa ngo-2012. Kwingxelo ekhutshwe lisebe, eli sebe lithe esi sigqibo sithathwe nanjengoko inkqubo ibisetyenziswa ngaphambili yokufaka eli candelo ngaphantsi komasipala ibonakale ingasebenzi ngendlela efanelekileyo kwaye ibityabule epokothweni. Ojongene nemiba yezempilo kwi-DA umnumzana Jack Bloom ubongoza isebe lezempilo eGauteng ukuba liqwalasele ngokutshe esi sigqibo. This is no time to have bureaucratic battles, and I hope that the Gauteng Health Department rectifies this as soon as possible. It's very distressing at the best of times to call an ambulance and the ambulance doesn't come. Isebe lezempilo kweli phondo lithi impelaveki yokuqala kusetyenziswa le nkqubo intsha ize namagingxiginxi kodwa linethemba lokuba iza kusebenza kakuhle le nkqubo. It is a decision that was long taken. It's not a new decision as it's purported by some. It is a decision that was aimed at making sure that we increase the efficiency and the capacity of EMS. El sebe likwathe uluntu maluyisebenzise i-app ebizwa ngokuba impilo app ejoliswe ukuphucula iinkonzo zezempilo.